Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah penggemar batu akik. Ini yang hitam akik nuyung, yang agak merah akik ati ayam. Yang ini telur puyuh nih. Yang ini telur banyak. Kalau yang ini koma gini. Ini yang kalau yang ini sudah ditawar 10.000 ini asli. Tapi yang nawar sudah mati duluan. Tak jadilah itu. Kasihan yang punya itu. Tinggal lebarpen lah. Iya. Buat saudara-saudaraku yang ada dimanapun saja, yang minat hubungi saya di nomor 000 Teluk Melekat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.